M'gu gox caux buo dauh dorn. Loz-hnoi maaih dauh m'gu gox jomc nyei. Ninh tengx butv-zoih mienh nzox lui-houx bietv nyaanh. Ninh hnoi-hnoi zungv oix zuqc mingh butv-zoih mienh nyei biauv bienh lui-houx daaih nzox. Yiem dauh m'gu gox oix zuqc mingh bienh lui-houx daaih nzox m'deix dorngx naaic, maaih dauh domh fin-saeng yaac yiem m'deix dorngx. Ninh hnoi-hnoi ziex jauv yaac buangh zuqc m'dauh m'gu gox. Ninh hnamv maiv mengh baeqc gorngv, zoux haaix nyungc m'dauh m'gu gox oix zuqc hnoi-hnoi mingh zoux gong. Maaih hnoi nor, ninh ziouc naaic gaax m'dauh m'gu gox gorngv, Gux aac, meih gox haic aqv. Zoux haaix nyungc meih yaac corc se oix zuqc hnangv naaic nor hnoi-hnoi zoux gong? Meih maiv maaih dorn-jueiv gox mangc meih fai? M'dauh m'gu gox dau gorngv, Maaih nyei lorqc. Gux maaih buo dauh dorn. Gux nyei dorn-hlo zoux domh jien, mv baac maiv maaih nyaanh. Da'nyeic dauh dorn daic mingh duqv 3 hnyangx aqv, mv baac maiv gaengh biopv. Da'faam dauh dorn biopv duqv 3 hnyangx aqv, mv baac maiv gaengh daic. M'gu gox gorngv waac daaih meiv jienv ndo nyei, nduov m'dauh domh fin-saeng hnamv maiv cuotv gorngv, zoux haaix nyungc m'dauh m'gu gox cingx daaih hnangv naaic nor gorngv. Ninh cingx daaih oix zuqc mingh naaic laangz zaangc mienh, cingx daaih hiuv duqv gorngv, m'gu gox nyei dorn-hlo zoux domh jien, mv baac maiv maaih nyaanh. Naaic se benx zuqc ninh fiem-fingx benx mienh waaic mienh, kungx deix zoux mv benx nyei sic hnangv, aengx caux zoux yietc dauh ndoh zinh nyei ga'naaiv. Da'nyeic dauh dorn ninh gorngv daic mingh duqv 3 hnyangx aqv, mv baac maiv gaengh duqv biopv. Naaic ninh se gorngv taux ninh nyei dorn bieqc loh mingh duqv 3 hnyangx aqv, mv baac maiv gaengh duqv cuotv. Da'faam dauh dorn ninh gorngv biopv duqv 3 hnyangx aqv, mv baac maiv gaengh daic. Naaic ninh se gorngv taux ninh nyei dorn benx yietc dauh youh in gueiv, kungx deix bueix jienv wuov buov in hnangv. Mv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.